Биир объекка кэллибит, тутулла турар. Равларон, биһи бу объекты кэлэн турбут, 11 далталаах дьиэ, уонна икки бүтүн бустуктаах, икки тээстээх дьиэ. Профилированный брус кыһыҥҥы тутууну турабыт. Уратыта диэн ыраас буолар мас. Мах буолан дьиэ, атах буолар, ол ардах түспэт, хараарбат. Уонна мас кыһын кыччыыр, оччо усадочнай туга кыракый буолар усадката. Идеал. Профилированный маннык буолар. Ханапаахаламмат. Ханапаахы биригээдэлэр аймахтарга мунньунан ханапаахалыыбын батта. Ону буолбат. Туттум, уже все. Ой. Профилированный буруһунан биир байаанта стройда. Бу онон туох буолар? Верандалаах буолар. Онон балкон аанын турар, панорамный түннүк. Кухнята. Онон маны кэлэн турар. Мундуктарбыта манна хайыт. Ханапаахылыырга улахан миэстэ хаалларабыт. Уонна бу мас туоратан хаалбатын гына ыннык сир холбордаан биэрэбит. Ча хайдыбат миэстэ. Бу ана иккиттээх буолар. Бастакы иккистээх эрэ. Ана билин проегын көрдөрөкпүт. Кэһэтэ да былдьар. Бу хас күндэн тута төрдүс күндэн тута сылдьаллар. Уопсайа барыта. Оны дьэ бастакы этээһэ бэлэ. Оһуобай да. Изи киресин да. Это тоже. Капиталка тебе заказчик баҕатынан профилированный брус оҥордубут. А так обычно тоқ оҥороччубут. Вон астон бесне брус. Бу зал. Ол аны кирилиэс баар буолуо. Онон санузелбут туруохтаах. Уонна бу онон второй свет. Второй свет. Бу оператор Саша. Бригада кытары бу Хамаҕатта бригадата. Хамагаттинская банда. Дьэ бу курдук буолар кэлиҥҥэ тутуу. Хакастаан кэлин. Ой,